Туркӕй хабӕрттӕ. Ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ абон сбӕрӕг кодтой фӕсивӕды бон. Циндзинады архайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрбамбырд дзы сты Турчы цӕрӕг ирӕтты хсӕнад Аланы кӕстӕртӕ. Ансамбль Барсы архайджытӕ симды бацыдысты, сарӕзтой ӕцӕг хъазт. Сӕ фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой Турчы чи цӕры, ахӕм Кавказӕй рацӕугӕ чи у, уыцы адӕмыхӕттыты минӕвӕртты дӕр. Бӕрӕгбон ахӕм хуызы кӕй ацыд, уымӕн стыр хъомыладон нысаниуӕг ис. Сӕ руаджы кӕстӕртӕ ӕмхиц кӕнынц фыдӕлтыккон царды ӕгъдаумӕ, базонынц сӕ истори. Ӕцӕгӕлон бӕстӕйы цӕргӕйӕ туркӕгтимӕ тугхӕстӕг кӕй бавӕййынц, уый аххосӕй сын сӕ ирондзинад хъахъхъӕнын зындӕрӕй ӕнтысы. Сӕ хистӕрты ныстуан та фыдӕй-фыртмӕ иу у ӕндӕр бӕстӕйы цӕргӕйӕ сӕ удварны хӕзнатӕ аккагӕй хӕссын. Ацы фембӕлд дӕр уымӕн сарӕзтой. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ циндзинад ахӕццӕ кодтой дзаг фынгтӕй, кӕрӕдзийы уындӕй хорзӕхтӕ кӕнгӕйӕ.